Ленинграда тӑшман ҫарӗн выҫлӑхпа вилӗм капкӑнӗнчен хӑтӑлнӑранпа кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Шупашкар районӗнчи Ишекре паян паттӑр хула ҫыннисене асӑнса тӗлпулу ирттерни ӑнсӑртран мар. Шӑпах ҫак ялта блокадӑран ҫӑлӑнса тухнӑ ачасем вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӳтлӗх тупнӑ. Тӑван ҫӗршыв историне хисеплекенсем паян Ишек ялӗнчи тӑван тавралӑх музейӗнче тӗл пулчӗҫ. Ҫак ҫурт хӑйӗн ӗмӗрӗнче мӗн кӑна курман-ши? Чи малтанах кунта пуян чӑвашсем пурӑннӑ. Унтан самани улшӑннӑ май кунта шкул ачисем пӗлӳ илме пуҫланӑ. 1943 ҫултан пуҫласа 1948 ҫулччен кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Ленинградран эвакуаци йӗркипе килнӗ ачасем пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чӑваш Республикинче 18 ача ҫурчӗ уҫнӑ. Унта 3000 ача пурӑннӑ. Ҫав 3000 ачаран 380-мӗшӗ Ленинградӑн, блокадӑри Ленинградӑн ачисем пулнӑ. Ачисем пулнӑ. Значит, вӗсене Етӗрнери, Порецкинчи, Кӳкеҫри, Ишекри ача ҫуртсене вырнаҫтарнӑ. Ак ҫак Ишекри ача ҫуртне вӗсем ҫакӑнта пурӑннӑ. Мӗнтен Ленинград хулинчен ҫӗрача килсе вырнаҫать. Яла хыпар сарӑлсан, Ленинград ачисем килнӗ тесе сарӑлсан ҫынсем апат-ҫимӗҫ, кӗпе-тумтир, атӑ-пушмак илсе пыраҫҫӗ. Значит, блокадӑри Ленинград хулинчи ачасен хуйхи ишексен хуйхи пулса тӑрать. Паянхи тӗлпулӑва 84 ҫул тултаракан Людмила Дороненко килнӗ. Вӑл та Ишеке Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ленинградран эвакуаци йӗркипе килнӗ пулнӑ. Ача ҫуртӗнче камӗн ӗҫленине халь те астӑвать хӗрарӑм. Пӗрремӗш хутра арҫын ачасем ҫывӑратчӗҫ, эпир хӗрачасем иккӗмӗш хутра канаттӑмӑрччӗ, аса илет Людмила Ивановна. Паллах, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫемҫе меллӗ вырӑнсем ҫинче мар, хытӑ сак ҫинче ҫывӑрнӑ нушаласкерсем. Ак ҫак кӗтесре шӑп та лӑп Людмила Дороненко ҫывӑрнӑ. Ун чухне вӑл 14 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Хӗрарӑм хальхи вӑхӑтра та ҫак ҫурт патне питӗ ҫывӑххӑн тӑрать. Ара вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл ача ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Василий Сорокина качча тухать. Ҫамрӑк фронтовик ача ҫурчӗн ӗҫӗ-хӗлне питӗ тивӗҫлӗн ертсе пынӑ. Ҫакӑн пирки Ишек ялӗнчи хастар Фадей Константинов лайӑх пӗлет. Вӑл Ленинградран эвакуаципе килнӗ ачасемпе пӗрле пулса ӳснӗ. Ҫитӗнсен вара Ишекри культура ҫурчӗн тата тӑван тавралӑх музейӗн пуҫлӑхӗ вырӑнӗнче ҫичӗ ҫул ӗҫленӗ. Ишексем блокада Ленинградран килнӗ ачасене Ишекри ача ҫуртӗнче пурӑннисене манӑҫа хӑварман. Вот халӗ эсир ак куратӑр. Ҫак ҫуртра ятарласа вӗсем ҫинчен, вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫ ҫинчен, нуши ҫинчен, савӑнӑҫ ҫинчен каласа панӑ. Ак ҫак стендсенче питӗ лайӑх кӑтартса параҫҫӗ. Но вӗсемпеле, значит, калап, пирӗн ялти это вӗсемпе пӗр класра, пӗр класрах вӗренмен. Ун чухне ҫавӑн пек пулнӑ. Значит, пӗр хошӑ вӗрентнӗ вырӑслипе пӗр класс ларакансем, теприпе чӑвашла. Но пирӗн класра чӑвашла ачасем анчах пулнӑ. Хутшӑннӑ. Ленинград хулин синкерлӗхӗ халӑх манӑҫӗнчен тухмӗ, 70 е 120 ҫул иртсен те. Ҫакна ҫирӗплетсе Ишекри палӑк умне чечек ҫыххи хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов.